Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Puthot vangthulo neli YouTube channel Karbi Simsap Amo. Lasi non neli do, mate nanglitum aphan paklang ponji lake Khatvi adovan, Khatvi. Khatvi adovan along si dolo, dak la Socheng ahavar along si dolo. Ladak pini pinpomar atum mate Karbi Anglong arecho pinpomar atum, alindok atum rong arak pen dak tove pen boha bosung nangdo pen aningkanvang sitame ladak aphrang ahut la Khatvi adovan pu pinchong abang ke lake lo. Aphrang la Karbi anokbe thomkep lapen Chomang anokbe thomkep alanglitum ron kachedon kachedan aphong aphong lapuson pen ladak kachepangsam pupu, chehang pen laso adim pupu Chomang anokbe lapen pu ilitum Karbi atum anokbe alanglitum dak chingrum pensi mei chepangsam mate ron mei dokok pen aphi ilitum do nangnelo pu laso angbong kachingki chethan peace talk pu areng alok alam pen laso adim kachingki chethan adim pen chepangsampo, lasi ron abang ke kangtonton. Lapuson adim si pini non ne dak dolo. Laso adim along aningkanvang sitame lapu kove baida lason banta bohot pen dak chipi, lapen tirim tiram sitame pipon, ladak thong atum aphan sitame amen do, latum aphan lapen Chomang atum aphan sitame ladak amen pupon, tirim enpon. Lasi laso adim along dak long-e hini do, long-e isi abang ke Karbi atum hala thong ke-e tekang dolo, lapen hapu abang ke Chomang anokbe ke-e tekang dolo. Lasi laso adim along nanglitum theklong hala akethe abang ke, hala akethe ba, la akethe do, akethe abang ke lake Karbi athong ke-e tekang an along-e lo. Lasi laso along-e non hetle pinchong kali, aphrang ahut la hako ahut ladak pirthe kangduk longle kangduk la nokbe atum akai ahut dak pirthe kedo un ahut alanglitum ke-e tekang laso along-e lo, lapen hapu hala isi abang ke Chomang atum ke-e tekang along-e lo. Lasi laso aputhak abang ke neli arjuponpo, ladak apinpomar atum aphan sitame neli arjuponpo, lasi nanglitum chini-ikpo. Nokbe ke-e tekang, labangso along-e lo, Karbi atum along-e lo, labang ke. Pen hapu abang ke, lake Chomang athong atum, Chomang anokbe atum ke-e tekang along-e lo. Latum dak pupu isi atum lamchak chipisi pini arni pen ke ron chedan nangne, chobhong nangne, charvo nangne pu laso aseme kedeng adim lo. Laso pini arni sitame alangtum aphan pini kardom kardi banta bohot pen alangtum aphan pipajir ponlo, rong arak, rong arong bong pen pinpomar atum pensi klem ponlo. Neli puipo alamthe abang ke, po sawa chok, mane pini, anatthu sing wan nangkok ke. Hako Chomang pen aleng kacharvo ahut, itum aphan, Karbi aphan, ipran mui kedam. Doke churang pen. Thang pangthok dap, pangthok dap, pangthok dap. Bepotsi thong theron si pulo. Bai monit aphan nanglo pusi. Nakroli dalo. Pensi, to. Netum monit aphan nanglo apot, pini pen ke romai si pi una pu abangsi. Hala Chomang anokbe aphan. Thong theron abang ke. Bang vanpel. Amatsi to, vanpello, vanpello. Sitame, pini pen ke rong berong thak pu nangkoklo. Te lang berlang lang pu alam. Arti dokok kasi chepangsap. Chomang arti areng arti. Apot, Phli ke Roman chepangsam nangji apotlo dak Kharbi pu. Kharbi mate Kharbi lo, Kharbi khat alo. Tangte phli arni pen ke itum charbo ong si cheng ni pusi. Hala itum angbong mangta, Hong Teron, On Tamchir, Kache Chokphru, dei, Karik Kropi. Dei, dak ke puli itum ai sap hong khal. Anokbe lo he? Anokbe lo. Pen ke hala Chomang Semphang ke pu abang ke, Katet Doloi. Dei, Katet Nongjirong. Banghini. Banghini. Pu anokbe lo he? Lalo, lake, ha, pu Chomang Choma anokbe. Anokbe lo dei la. Anokbe. Chomang anok. Alam ke kachepangsam adim lo he pini abang ke. Kachepangsam adim lo po tu. Ron chedan nangnelo ti. Or ron pangsam nang, mai pangsam nang pusi non puta itum. Karbi Anglong arat kedo-an. Mate so Karbi kedo-an. Nihang nihang kedo arat puji poli ta or Karbi puta itum kechepangsam adim pusi itum cherung chereng nangkok. Aningkanvang ta mane ardom nangkok lo he? Ardom nangkok, aningkan sek lo. Aningkan sek lo he. Mo aphrang sitame, ron mai kavedetji aphan. Kavedetji aphan. Halaso ahut, phurkimo ahut, kapangsam tekang atengsi, chepangsam lethot. Chepangsam lethot. Pamilsu lethot pu alam lo he. Pamilsu lethot. Laso aphansi dak abang ke ilitum athong aphan nangkachardom nangkachardi. Kalang. Lapen hapu Chomang atum atirim ateram ba arnam atum aphan sitame kardom ponrap-et lo he. Pada ponrap-et lo. Aphan Karbi arat aphan kedo-an. Mate itum Karbi Anglong kedo arat asin pono ahok pono, pono ahok pono. Kacharbovedetji aphan. Charbovedetji. Aphansi hirjume hangponlo he. Pini kadokave aphansi hirjume hangponlo he. Lalo, Karbi Anglong arat adang aphansi he. To, cholo di te. Karbi pen asimang ton he di. Kalang lo. Chomang anatthu abang ke Temen Borloi, Katet Nongjirong. Lahelo amen, lahelo amen. La Karbi pen, abang Karbi lo di ho. On Tamchir. Karbi atum lo, On Tamchir, Teyok. Teyok pu, Hong Teron, Karik Kropi. Chomang anatthu abang ke Temen Borloi, Katet Nongjirong. Anokbe lo. Bordoloi pu Bangali dei sta. Oh, Bordoloi pu. Borloi pu di. Bordoloi pu Langlu le. Anokbe atum lo ke di. Anokbe lo ke di. Apu Chomang anok. Dak thamu tha sa. Anokbe lo. Anokbe lo, mane. Anokbe lo thong ha. Thong lo mate apo lo lake apo mate. Don itum mate ato po abang ke penari chunang man lo mate la pandai thok ke apo alam lo mate. Apo lo lake la On Tamchir abang ke la. On Tamchir pen ke Teyok pu abang ke la thong apai apo lo. Apai lo. La thong apo lo pen ke thong api abang ke Karik Kropi. Nelitum dak ke pudet tame lo. Lasi so aningkanvang ta dak pinpo lapen dak soprit um chera kadokave cherapdin pen aningkanvang ta dak sayang deng pachun ponbomlo. Lasi pini lethot tame lo pulo. Lapen tuve to dak pen ithek hini ladak kachetong pen ilitum choparai pon nangji pusi ilitum nangpo. Lapen labangso alam toi pen kekroikre pulo tangte labang ke ilitum chojun ajor ke kejut seta aman apeng ipon ekthe puta choparai ponlo. Lapen puthot arsikjik pen chingvai ponthusi support chingthangjir pensi. A committee si keseng nangji ma mate kosonsi laso chuningri ponlo. Ladak Thong Nokbe akumlin keparjap ponji aphan, lapen ke ladak open stage lahui ta kenangsot chingki chethanji aphan ladak lindok bangphli atum pensi arpu deng ponpo pusi ladak cheparai ponlo. Lasi la kadokave.